Bafethu, jonga lapho uba ngubani umntu okhomente kwi-previous post yam. Ngumfana kaNtimande, lubambo lunye, zingabambili uze nonina. Ah, madoda, umfana kwasho. Into eyathi mhla iqala ukuvula umlomo ngqa kulaa nto la ad hoc committee ithetha noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Yathi, "Sawubona Nkwali yeNkosi. Thunyiwe ngabantu base-South Africa, batheze ndithi." Hayi, into ethumekayo madoda. Hayi, kanti myekeni ushonga sikhwapho. Pho sikhona sikuGeneral Phahlane namhlanje kule nto le ad hoc committee. Hayi ke, ufikile uGeneral, kwabuliswa wonke umuntu, kwenziwa ama-checking ins since beqala ukudibana ngo-2026. Hayi ke, immediately after uchair wabe ezama ukujonga nomcimbi woba ngoba zeziphi witness eza-appeara before bona kule veki nakule veki ezayo. Kule veki kwabe kuthiwa nguye uGeneral Phahlane namhlanje, kusasa, which is Thursday and Friday, nguGeneral Dumisani Khumalo, next week Tuesday and Wednesday kuza uMcBride, and then Thursday and Friday kuza uBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi ke, immediately after afuna ukunikeza intambo ngakubo oGeneral Phahlane no-SC uba u-SC alide umuntu wakhe. Immediately nje athi uGeneral Phahlane, I think uconcerned ngalela ngeliyi-1, inoba bekeyazi into yoba into akayiphethe, ngoba kuthiwa ini-170 pages, ayidingi ilanga eliyi-1 njengoba bem-allocatele ilanga eliyi-1. Hhayi ke, kuthi bekhona nje uthethiswano nje ngaloo nto leyo. Hhayi ke, zingaku-SC intambo ngoku. Hhayi, u-SC aqhubeke nayo, eze nayo u-SC, baphazamisane ngento yoba uthi efuna uqala ukumlida ukuvula i-opening yakhe right after eze bayithathile mos, uyenzile i-oath, waba under oath, then wayenza i-educational background yakhe. Xa kumele uba ke ngoku uzaqala i-testimony yakhe, ayiqale ngendlela ephazamisa uPhahlane. U-SC ufuna ukuthatha laa route yoba kuthethwe ngomcimbi we-judgment wezi-dismissals zakhe uGeneral Phahlane. Andikho sure noba bebengayithethanga le nto na before bezo-appeara apha kwi-ad hoc committee na, but ke ibe khona nje into engathi njalo. Hayi, uPhahlane angavumi, athi, "Hayi bo, andifuni ukudiscussa umcimbi wokwenza nee-judgments zam ngeendaba zee-dismissals zam because isesephanda i-labour court no-arbitration nani nani le nto." Hayi, abe ngathi uyapressa u-SC. Hayi, abe ngathi uyala, uyapressa u-SC, ale uPhahlane, apresse omnye, ale omnye. Hayi, u-SC eze naye le nto lena ne ngokungathi ufuna and ndinento ethi ke ngoku ndiyam-understanda uPhahlane why bekengafuni ukuyilandela le ndlela ka-SC le apha emlidela khona, because I think ucautious ngoku-avoida ukuthetha into angamelekanga ayithethe, especially since lo mcimbi wakhe usesecourt. And number two, akafuni ukwenza i-damage kwi-reputation yakhe, because angathetha into avumelane no-SC, because u-SC ebemsekoneni yoba makavume into yoba i-judgment okweli xeshana noba isese-under icourt, ezo zinto zakho usebhizi ungena ephuma kumakhoti, but okwangoku kune-judgment ephumile ethi 1 2 3. Ngoba uPhahlane indoda engafuni ukuvuma ngokuvumiswa, akafuni ukuyivuma loo nto leyo, because unento ethi ukuvuma kwam loo nto leyo ingenza into yoba siyiquestion i-credibility yakhe as a witness. So akafuni ukuyivuma, bengafuni ukuwuthatsha lo mcimbi lo, baphethe bewuthatshile after u-SC emane epressa. Uthe xa ke ibamba u-SC esiza nayo le nto, ndazibuza uba, "Ingabe ndiyiphazamile na umcimbi wami obendicinga uba ndiyawazi ngoPhahlane? Ngenzeka into yoba uPhahlane ulapha kubugulukuthu," because u-SC bekesiza nje ngenye indlela. Wamamela unto qha, ndambona uba mafunufunu uyakwata uPhahlane ne, uyayibona indoda elimele yona. Heyi, ndaqomba, hayi, ndiyayiquestiona ke ngoba ibe ithini nale nto kaPhahlane? I thought umcimbi ucalanye, ndiyayazi nje isitori sakhe. Hayi bo, wabuya uPhahlane wathi, "Hayi wena, esingxaki yakho ucinga into yoba uyasazi esi story and awusazi." Thini ndinixela uba kuthethwa ngantoni apha? UPhahlane kune-judgment waphethwe edismissiwe under i-misconduct. I-misconduct yale nto ithi uPhahlane azange asave, wadlala ngemali yasesiphoyiseni, manditsho njalo, just kuyi-summarize baniyi-understande le nto. So wafumana uba wenze kube khona ubunegligence apho, akazange abe nokukhathala. As a result, i-SAPS yaba neloss enayo. So usipha loo picture leyo ke ngoku esinda qomba eish, and sithethwa ngamamiliyoni apha, into imali ezithi xa zibizwa xuxuzela isisu. Hayi, ndiqonda uba ibe ithina le nto kaPhahlane, because I thought ndiyayi-understanda. Hayi bo, wabuya uPhahlane wathi, "Ingxaki yakho wena esucimbi uyayi-understanda le nto, thi ndikuxelela uba kwenzekani apha." Wazama ukusichazisela ngendlela endendam-understanda ngayo. Ithi le nto. Kune-contract, because kuthethwa into zo-2014, bayibuyisela umva kancinci. Kune-contract eyayiphumile, iphumela for ikhampani ethizeni ayibizwa ngoba yi-Ethemba company, inokwenza nama-forensic equipments. Loo nto leyo yayinokwenza nee-cameras, ithenda ye-cameras, ngabe ndiyitsho njalo kwenza nizoyi-understand. So inokwenza ne-92 million. So if ndi-right, uPhahlane wayengekabi yi-national commissioner, because uqala uba yi-national commissioner ngo-2015. So ndinayo into ethi intoba ufike seyikhona le agreement. So xa befika yena uPhahlane, afike abone into yoba man, ezi khemera okuthethwa ngazo azimiti umgangatho okanye istandard sethu apha esiphoyiseni. Kumele, umzekelo, kube ngo-360 degrees, but yona ayinabo ubu-360 degrees. So zikhona ingabe sithi izi-spec ezingathi azigcwalisi ncam ezi requirements okumele zibe ziyagcwala for ezi khemera ngendlela abazifuna ngazo. So abe nokudileya okuthile, delay okokuthile okumenze into yoba njengoba bemfaka bemane bemcreatela nezitholo nani, kuseye bacapitalize ngaloo nto leyo, kusetyenziswe loo nto leyo into yoba waba no-negligence, because loo company leyo after engakange abe uqhubeka no, ngoba ithi le nto ingathi i-contract yakhona yayithe kumele uba babe sebesubmithe, berequeste loo makhemera within a year. So ingoba udelayile yena kwaze kwagqitha unyaka, le khampani yaze yasuwa ke ngoku i-SAPS, ngoba i-SAPS ayigcinanga isivumelwano sayo. Xa iajuwa ke ngoku, yena uPhahlane uthi, "Ha, bendingazukwazi ukuqhubeka nento endiyibonayo into yoba yiyo just ukupleasa nje umcimbi okanye i-agreement, i-terms and conditions zale contract endandiyibona into yoba ha-a ayoyiyo." So aphinde ivele ke ngoku ingathi even lo mntu lowo wayesupplya le themba ke ngoku ingathi waye-conflicted. So une-reasons zakhe ezenza into yoba, according to yena, angafuni ukuqhubeka nale contract lena. But niyayibona uba le contract lena, indlela kungayo, sithetha ngo-92 million apho, babefuna into yoba iqhubekile. According to thina kwangoku singabe sisithi usave imali yecountry, though ke ngoku iye yasuwa loo khampani leyo, iye yasuwa i-SAPS, kwanyanzeleka into yoba i-SAPS ibhatale i-24 million plus ke ngoku i-7 million okuthiwa yeye-interest. In total ingathi kuthiwa ibhatale i-31 million. Akangayi-understand ke ngoku uPhahlane into yoba kwale 31 million yimali yantoni, because according to yena yi-wasteful expenditure eyanga-approvwanga nguye naloo mali leyo, i-approve nguGeneral Sithole oye wafika emva kwakhe, since yena ewabe uyasuswa pha esihlalweni. So into yakhona nje ingathi njalo. So they wasted the whole day besana emva naphambili malunga naloo nto leyo, kwaze ke ngoku kwabe I mean, from 11 until boma 4 or so oko bedila nalo mcimbi lowo, kwaze kwangathi ngabe ngisithi umuntu oye wabe noba uyasikhulula kuloo nto, uyaseva kule debate abo bebebhizi ngayo, ngabe ngisithi nguSikhosana ode wangenelela wathi, "Okay, so all in all, are you saying that according to wena, though ungafuni ukuyilentila because utshilo wathi awufuni ukuthetha ngalo mcimbi because usecourt, but now that so uthethisiwe ngawo, am I hearing you correct xa usithi wena awuzange ucontinue ne-contract because you felt ukuthi le contract kunama-irregularities ngayo, okanye awuyiqondi ncam, which is why, though ke ngoku yena eye wa-end up esuwa, kwaye leyo mali le ibhatelwe inintsi gqithi, it's still questionable because isafuna into yoba sazi into yoba le beseyibhatalwa ibhatalelwe ntoni, ngoba uze wanamagama yena uPhahlana katshoyo uba ngebhadi ke ngoku andikho sure noba it's the exact person, i-owner yale Ethemba, okanye ngulo beke besupply i-Ethemba lo akaye wathi ngebhadi imali iyabhatalwa and sekade watshona nokutshona. Ngubani lo mntu owatshona? Yiphatha ndingekho sure ngayo. So the whole day bawaste ixesha, zaze zabe even ii-MPs sezifuna ukungenela into yoba ayibone isitwestele ixesha ngale nto eyachitha imini yonke. So only ke ngoku ngabo-4, after 4, kulapho beqala ukungena kwi-testimony yakhona engathi seyiya-interesta, eseyifaka oMark Bright, eseyifaka oPaul O'Sullivan. So kwipart yami elandelayo masiyithatheni, ngoba lena ngupart 1, kupart 2 kulapho ke ngoku sizangena khona kwi-testimony yakhe engathi iyabambeka ncam. But nje hayi, yena isitori sakho uyasazi, kungenzeka andimthetheleli, kungenzeka uba ezi testimony iqhubeka kukhona apho sizabona khona ubugulukudu bakhe naye, kodwa nje yena he can stand his ground. And uba ngabe isitori sakho awusazi, yewu, esiya ngakuphazamisa mani, ngoba hayi, nambe sendinokungabangabaza, ndizibuza ibe ithini mani le nto kaPhahlane, because ngoku I thought ndisho ngesitori sam, but ngoku sokungathi unezitsholo nyhani ezingathi ziyancamathela, wathi kanti hayi. Nini ingxaki yenu icimba niyasazi esi story, anisazi wena mntu osaziyo ndim. So usesebhizi ke ngoku usawula naloo nto leyo, but zikhona ezinye akasetshilo wathi uye waziwina ezifaka yona oopop crew abo akaye waziwina and akafuni into obuzabhatalwa ngazo ke ngoku. So basically nje testimony yakhe eyalamhlanje, it was frustrating and it even frustrated him, and ndaze ndarhalela ngathi ngakhona umntu ongamhlebela athi, "Ndoda, calm down, because if you don't calm down, it might work against you. It might not necessarily work in your favor." So ndithe xa ndiya ndimqwalasela ndafika uba hayi noko ingathi umoya wehlile. Sizaya kupart 2 ke ngoku. Let me first talk about the General Mkhwanazi statement and why I say I salute him. General Mkhwanazi went public on issues which are of national importance. And when he went public, that was not the first time that he is raising those issues. I know he said he was in parliament, I think once or twice, on the related issues and so on. Nothing happened to those issues until he went on the 6th of July 2025. Here we are. We have got an ad hoc committee. We have got Madlanga. Could it not have happened after the March parliamentary sessions? Even worse, if the National Commissioner did not agree with the decision of the minister, why did we wait until parliament? Because this is within the ambit or area of responsibility and the mandate and scope of the National Commissioner, where we could have assisted the process by saying, "Hang on, Minister, I think we are now a step too far in respect of this," if that was the case. So it did not have to wait until March, it did not even have to wait until February. But I'm putting it here, General Mkhwanazi said it before the committee, that he had deposed an affidavit, he wanted to go and speak at the Zondo Commission of Inquiry. I'm saying the same here, that I had an affidavit. On these issues of McBride, O'Sullivan, and so on, I was called to the Portfolio Committee on Police on the 16th of May 2016. Nkabinde raised these issues thereafter. If you go 16th of May 2016, fast forward, I get to the point where I'm told I must go and sit home. Who addressed the issues that were there? If they were addressed, we will be talking a different story. Counter investigations and so on flew. So it is on that basis that I'm saying General Mkhwanazi did the right thing by speaking on the issues that are of serious concern. And here we are, we have got the platform at least to address it. If the commission or the inquiry that was recommended by Judge Zondo was in place, maybe these things would have been ventilated there. He is not the only one who would have wanted to go there. These issues would have been raised lately in that platform.